E dopo si mette in campagna. Ah, questi sono quelli con l'erba. Lucia se ne vanno i palloni. Lucia se ne vanno ora. Brava! Dai, lasciala, lasciala. Ingabbiata. La sua pianta. Ora poi ci metto. Fotindari Antonio. Foto. Questo è Antonio, visto? Antonio, bravissimo. A chi guardo? Vai. No, è qui. Oh, scusate. Qui è brutto sta fotografia. Comunque. Ora ci siamo. Ci siamo allontanati da questo. Bene. Silenzio! Silenzio noi!